Ырсыфысыр онна саха асысыр ütүлэ артыха, норот атырбыт ырыахыта, ие лонқоғут, кере чор куолаһынан ураты кылыгырас кылыһаҕынан номоққа киирбит Устин Гаврилевич Нохсоров тыһынчы 907 сыллаахха ыамыйан хүрбэһитте күнүгэр абаҕан эһилиэгин табалаах алааһыгар күн сирин көрбүтэ. Үстүүн оҕо сааһаттан олонхо умсугутуулаах эйгетигэр биһиктэнэн улааппыта. Эһэтин тырып кууһума олонхотун, тойгун, олус умсугуйан истер, сергиир, уус ураннык оюулаан тута иҥэринэр жоҕурдаага үһү. Үстүүн Нохсоров олонхолуур жарыга amma атырбыт олонхоһута Тимофей Захаров чэбиддии көрсүөҕүттэн ордук күскэ сайдыбыта. Үстүүн оҕор даҕына атырбыт ойуун Николай Николаевич Протасов буратаһап ойуун келен энники жылҕатын уот харахха билгэлээбитэ. Тыынча 930 сыллаахха хэтинникки күнүгэр Нуруот өстөöҕө диэн буруйданан репрессияға түбэспитэ. Тыынча 939 сыл кулун тутар хүрбэ күнүгэр буруйа суоҕа биллен кыл тыына эре ордон босхоломмута. Оҕор даҕаттан уус уран эйгэҕэ иитиллиитэ, уһаарыллыыта, үстүүн Нохсорову тыйаатыр урамньытыгар сирдээбитэ. Маятааҕы, нюрбатааҕы холкуос, уонна саха сударыстыбанай тыйаатырдара кини айылҕаттан бериллибит талба талаанын сайыннарарыгар, киэң эйгэҕэ таһаарарыгар суолу аспыттара. Тыынча 946 сыллаахха Москва куоракка улуу кыйы өрөгөйдөөх бырааһынньыгаран аллаах улахан кэнсиэргэ саха сириттэн кыттыынылбыта. Бу кэнсиэргэ үстүүн улуу кыйы диэн тойгунан тута хоһуйуутун, олонхотуттан быһа тардыылары уонна оһуохайы толорбута. Кини талааныгар сүгүрүйэн Иосиф Сталин бэйэтинэн сыанаҕа тахсан Устиннын илии тутуһан макталын биллэрбитэ. Устин Нохсоров Сергей Зверева кытта серии кэнниттэн саха тыяатыырыгар бирге өлөдии сылдьыбыттаах. Бэй-бэйлэрин кытта ыкса билсэр, ытыктаһар дьон эбиттэр. Тыынча 949 сыллаахха сунтаарга көрсүһэн, тойук ыһыагын тарпыттара дьон серги кэпселигэр сылдьар. Устин Гаврилевич былатыан ойун ыскайдыын көрсүһүүтэ, кини олонхоһут быһытынан аатын суолун үйэтитэригэр олук охсубута. Эдэр олонхоһут сылгы уола дыырай берген олонхотун сурукка бичикке түһэрэригэр диэн сөбүлэһэн түһэрсэн, эппит тылын толорон бир сыл иһигэр сылгы уола дыырай берген олонхоту суруйбута. Тыынча 904 сыллаахха үөрүү ырыата диэн хомуурунньуга тахсыбыта. Оуохая уонна олонхоттон быһа тардыырыалара грамм пластинкага үйэтитиллэн хаалбыта. Норуот талааннаах ырыахыта олонхоһута Устин Гаврилевич Нохсоров тыынча 901 сыллаахха баара суоҕа түөрдөн түөт сааһыгар ыалдьан күн сириттэн күрэммитэ. Кини сырдык аата тыынча 992 сыллаахха чөлүгэр түһэриллибитэ. Төрөөбүт түөлбэтин дьоно Үстүүн Нохсоров аатын үйэтетиге күскелелэһиллэр. Ити курудук Устин Гаврилевич Нохсоров бэйэтин олус кылгас үйэтигэр дьоҥҥо сэргэҕэ үтүө элекке сыһынынан, ыраас суобаһынан, саха тыллаах ырыатын тойгун, олонхотун араахын, эрэккес кэрэ сүмэтин чыпчаалга тирэрбитэ. Бу орто туруу дойдуга чаҕылхай сулус курдук, күлүм тырым гынан ааспыта.